Argaz-iw ad s-ssewwayeɣ akken ilaq. Ad thellaɣ deg yiman-iw, ad thellaɣ deg uxxam, ad thellaɣ akk deg warraw-nneɣ, ad thellaɣ deg imawlan-is. Kullec xeddmeɣ-t, kullec xeddmeɣ-as-t. Kul ass mi ara xeddmeɣ kter, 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 akk lazem akk ayen umi zemreɣ. Meɛna ur yesteqnaɛ ara, ur d-isebgan ara belli ata yefreḥ, ur d-isebgan cay, cay, cay. Azul fell-awen, ssarameɣ aql-iken tgerrzem, ur ken-yuɣ wara. Tavidyut-agi ad tt-xedmeɣ d tameẓyant kan akka-gina, d tamecṭuḥt. Llant leḥwayeǧ yezmer ur tent-ssineɣ ara uqbel, ur ḥriceɣ ara deg-sent, akka-gina, akka qqar akkenni, ad nteddu di leɛmer, ad nettissin ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Voilà, tidak yesɛan les témoignages meqqren di leɛmer, ad d-inint ma yella waya. Argaz mi ara d-ikcem, ur t-nettqabal ara déjà s ccwal d leɛyaḍ. Ayen yeḍran deg uxxam kan ad s-t-nsiweḍ, ad t-teǧǧeḍ ad irispiri, ad d-ikcem s axxam, ad iseggem, ad yečč cwiṭ lqut. Aseqsi-t amek i yesɛedda la journée-ines, mačči ad d-ikcem kan s-tiniḍ ax sufeɣ la poubelle, ay ma k-texmi akka, amani, nanana, ad d-ikcem déjà, premièrement, voilà. Et tikwal daɣen i d-ilaq ad tɛawneḍ psychologiquement. Tikwal xilla n yergazen i yellan akka, yezmer ur faqen ara kan i yiman-nsen. Neɣ annect-agi daɣen i d-yettekki ula ɣef tlawin. Annect-agi yettekki ula ɣef tlawin. Bien sûr, attan d 7 n ṣṣbeḥ, mazal-iyi sesseɣ lqahwa-inu. Testeqsiḍ ciṭuḥ ɣef les projets-ines, xaṭer tikwal llant leḥwayeǧ soit d tameṭṭut ad tent-id-twalin deg urgaz-nni, neɣ d argaz-nni ad t-id-twalin deg tmeṭṭut-nni-ines, deg wacu i ara tili capable, neɣ deg wacu ara yili capable. Netta yezmer ur tent-iẓerr ara. Donc tikwal yelha ad as-d-teldiḍ allen-is, lukan txedmeḍ akka, txedmeḍ akka. Mačči deg ccreɛ, deg les projets. Deg uxeddim, amek ara yavansi, amek ara yexdem aprojet-agi, amek akka. L'exemple, d acu i tettwaliḍ deg-s? Yiwet la catégorie n yergazen, jusqu'à présent, il faut dire kan ayen yellan. Zeɛma ki d-llan ma xeddmen neɣ certains projets neɣ zeɛma ki d ccɣel-nsen kan. Tameṭṭut ur ilaq ara ad d-tger iman-is, kemm qqim kan di ccɣel-im, ccɣel kan n tkuzint, akka, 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 akka. Siyet tikwal akka ad tekcem akka tameṭṭut-nwen, akkagi, parce que ad ken-tɛiwen psychologiquement ɣef kra n leḥwayeǧ. Ur ilaq ara daɣen akka ad tḥeqrem tameṭṭut, xaṭer aṭas i yettḥeqren tameṭṭut, tameṭṭut d acu mu temɛen, tameṭṭut akka, non. Tameṭṭut elle est faible, non. Tameṭṭut elle est capable, tameṭṭut tesɛa l'intelligence, tameṭṭut tezmer ad k-tefk les idées, peut-être keččini ur tesɛiḍ ara. Ha oui, c'est pour ça yelha akkagi ma yili le partage et tout. Tameṭṭut, bien sûr, ur tettɣimi ara kan toujours ad tuɣaleḍ ad teɛyuḍ deg-s, toujours kan d asewwi-nni, toujours d leqdic-nni, toujours akka ad tuɣaleḍ après un moment donné, ulac deg wacu ad k-tɛawen akkagi-nni nniḍen. Toujours après, d kečč i yebɣan akkagi ad tendhu kan ur d-tekcam ara iman-is. Donc, d acu ara k-txedem tmeṭṭut-nni, ad k-d-thedder toujours kan ɣef igad-nni, ɣef lecɣal deg uxxam-nni, ad k-tettcetkay akka, akka. Or que ma yella teskecmeḍ-tt-id ciṭuḥ, akka gar uxeddim-ik neɣ tameṭṭut, iba ad k-tɛiwen. Lɣul-ines d acu-t? Bon. Yezmer ad ilint tlawin ur ḥemmlent ara annect-agi-na, mais c'est très, très important a tilawin, argaz ad tɛawneḍ, ad tɛawneḍ psychologiquement, émotionnellement, di kullec, par rapport peut-être à des projets de l'avenir, par rapport à leḥwayeǧ, l'exemple, ad s-tiniḍ, lukan txedmeḍ akka, txedmeḍ akka, lukan ad txedmeḍ akka, txedmeḍ akka. Argaz daɣen ikid yeḥwaǧ tikwal, tikwal nezmer ad d-nini amqcic amecṭuḥ, mi ara yili akken di lakul, ma yella s-teqqareḍ kan keččini akka, ur tezmireḍ ara, keččini akka, keččini akka, keččini akka, après aqcic-nni il perd confiance deg yiman-is. Iba, d acu i ilaqen ad s-neqqar i warrac imecṭaḥ, tzemreḍ, akka, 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 akka. Ki wakken ad iẓer belli il est capable. Ad s-tiniḍ, t'es capable ad txedmeḍ aya, tzemreḍ-as, akka, akka, ur tesɛiḍ akka acu i ixuṣṣen. Ba, daɣen akka d argaz, c'est la même chose. Yeḥwaǧ ad isel aya. Ad s-tiniḍ belli t'es capable, tzemreḍ ad txedmeḍ aya, iwacu ur txeddmeḍ ara akka, yelha lukan ad txedmeḍ akka, lukan ad txedmeḍ akka, lukan ad txedmeḍ akka. Atah tikwal d acu ḥwaǧen yergazen ad t-slen, neɣ d acu ḥwaǧen tikwal ttrajun deg-nteɣ en tant que tameṭṭut, mačči d lecɣal-nni kan akkagi, tilawin kan akkagi i nenwa nezmer ad ten-nexdem, parce que nekkenti, Allah ɣaleb, d ayen i d aɣ-d-fkan imawlan-nneɣ, d ayen i ɣ-sḥefḍent tyemmatin-nneɣ, axaṭer d ayen i d asen-sḥefḍent tyemmatin-nsent. Ahat, or que tura tbeddel ddunit, ibeddel zzman, ha, ddunit tavansi. Yelha, yelha, soit le côté tmeṭṭut, soit le côté n wergaz. Hatah, Tikwal d acu i yetteḥwiǧ urgaz, tameṭṭut lɛali. Yečča, yerwa, yelsa, iwenneɛ akka akka. Tikwal yettxaṣṣa waya. Ad testeqsiḍ la journée-ines amek i tt-isɛedda, axeddim amek, amek akkit, ça va, ad t-tqableḍ s teḍsa, s unecraḥ, mačči s les problèmes neɣ d la poubelle, neɣ direct awi tacekkart n yiwren, tacekkart ad tesqerɛet lgaz, aqelǧit ad iseggem. Atah, ad tqeṣṣreḍ après yid-s tikwal, am akka i d awen-d-nniɣ, même si txeddmeḍ-as akk ayen yelhan, tikwal yeḥwaǧ aɛiwen deg wayen nniḍen. Ahat ad yuɣal ad kem-iḥemmel ktar ktar. Yak. Iwa, je sais pas ma zemreɣ ad exprimiɣ xir deg wakkagina, mi nniɣ-t-id kan akka s leɛqel, xfif kan akkagina. Simplement kan amek i t-id-nniɣ. Atah. Et ad d-ɛawdeɣ daɣen akka-d i yergazen, ur ttwalit ara daɣen akka-d tameṭṭut, tikwal ass-nni kan nettat ad tendhu kan d lecɣal deg uxxam akka, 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 akka. Non, tameṭṭut, elle est capable. Parce que aṭas i yetteḥqaren tameṭṭut, elle est faible, elle est fragile, elle est comme ça, elle est comme ça, mais ula d ay, arẓaẓ. Et voilà, init-iyi-d des témoignages, yeɛni tilawin timeqqranin neɣ irgazen-nneɣ. Rnut-iyi-d sɣur-wen kenwi d acu i tettwalim. D acu i tettwalim, d acu i tettwalim. Yelha. C'est comme l'accompagnement. L'accompagnement daɣen akka-d akk annect-agina, soit dans les projets, soit di ddunit-nneɣ de tous les jours. Tameṭṭut, ça résume pas kan ar usegwi, d wakka, d wakka, d wakka. Bon, nxeddem-iten akk, nxeddem-iten akk. Et mais bon, après, il y a certaines choses, c'est un plus. C'est pour ça, ad as-tiniḍ tikwal, nekkni nḥemmel mliḥ, surtout lhedra-yagina. D acu i s-d-iɛeǧben tura deg tmeṭṭut am tihna? Ur tecbiḥ mliḥ deg ṣṣifa, ur tzad, ur walu, yif-itt, neɣ c'est le contraire daɣen akka-d, d acu i s-d-iɛeǧben deg urgaz am ihna, akka, akka, akka. Llant leḥwayeǧ a madame, ur tent-tettfehmeḍ ara. D nutni kan deg wagar-asen i tent-ittfehmen. D la connexion-nsen kan i yemsefhamen. Alors, ur tessiyit ara ad tkupim la connexion-nni, axaṭer-nni ur tettizmirem ara, i ur tettfehmem ara. Ah, teɛǧeb-as tihna, ur tecbiḥ, amek i tt-yuɣ, amek akka, amek akka, amek akka. Eh oui, tettwaliḍ iman-im tcebḥeḍ, tettwaliḍ iman-im tifeḍ-tt. Peut-être le style vestimentaire, peut-être de la taille, peut-être teɣriḍ, peut-être akka, peut-être akka. Mais ur tesɛiḍ ara ayen tesɛa tmeṭṭut-nni, tayagi i tt-ixtar, tayagi i yeqqim yid-s aṭas. Tettɛawan-it deg waṭas n leḥwayeǧ, kemmini ur s-tezmireḍ ara i wannect-nni, yak? Argaz daɣen akka-d kif kif, ad tseqsayem, ah, amek armi i d, yeɛni akka-d teqbel yiwen am ihna, akka acḥal tt-id-xeṭben d lɛali-ten, ɣran akka, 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 akka. Mais tura mesthenna bien, teqcict-nni ttemsefhamen akka, akka, akka. Ben, c'est le plus important. Ha-t-an. Donc, acu am d-iniɣ, llant kra leḥwayeǧ tikwal ur tent-nfehhem ara. Ala sin yimdanen-nni i tent-ifehmen. S waya ad awen-d-iniɣ, ḥadret iman-nwen. Ad ken-ttṛajuɣ di les commentaires, ad iyi-d-tarum kunwi d acu i tettxemmimem ɣef wayagi-na. Ad ttḥadaret iman-nwen. Ẓer amek i xeddmeɣ tura. Ferneɣ lubya ṣṣbeḥ-agi, ssardeɣ-tt akk, atan xemmeɣ-tt ɣer la cocotte. Ad tebb. Après xemmeɣ lmerqa. Ass-agi ad nečč lmerqa n lubya.